Kico realmente ta pobresa? Aki na Aruba nos ta papia hopi di dje, pero realmente Aruba ta den pobresa? Si nos defini e palabra aki, unda Aruba ta para? Pobresa bo tin ku definié den diferente áreanan. E por ta algo físiko, e por ta algo sosial, e por ta algo mental, kultural. E ta depende ki bo kier mira, den kua área bo kier mira pobresa. I asta mi ta por bisa tin uno erbij ku ta pobresa spiritual. E último añanan nos a mira ku bèrdat den nos komunidat, un komunidat ku ta kambiando diariamente, nos a ripará ku pobresa a afektá tur e áreanan ku mi a bisa kaba. Mi tin ku bisa ku den bo ta mira den diferente sorto di ramonan den nos komunidat na unda ku pobresa ta kresiendo. Si nos kuminsá por ehèmpel kuantu hende no tin pobresa físiko na unda ku bo ta wak nan ta kana rònt ku un mankament, hopi hende tin kanser, problema di suku, kimen tur ta enanan bo kurpa ya kaba bo bisa pa e persona tin un pobresa físiko. Tin diferente tipo di pobresa, un di nan ku sigur ta grandi ta e pobresa mental, sosial i finansiero. Pobresa mental, Kuantu di nos fin di luna no por kumpli ku nos debernan finansiero? I asina aki tambe bo ta haña e problema sosial, e pobresa sosial, na unda ku nos komunidat dia pa dia nos ta birando mas i mas individualista i asta mi por bisa tambe materialista, na unda ku e norma i balornan no ta hunga un ròl mas den nos komunidat. I banda di esei e pobresa finansiero ta esun ku mas ta resaltá den nos komunidat, ku dia pa dia nos ta mira ku bèrdat hopi hende ta pèrdè trabou, hopi hende no por kumpli ku nan debernan tur luna i asina aki nos ta yega na un grado ku bèrdat e komunidat ta kai den un situashon hopi fasioso. Tin di maka ku e hecho tambe ku un gran parti di nos poblashon na Aruba no tin un edukashon rond di bo kont'é bon 80% no a kaba un skol sekundario kual ta krea un problema hopi grandi mes pa karga por ehèmpel nos ekonomia. 6% di esei di nos poblashon tin un hbo òf un wo estudio pero kasi mitad di dje no ta arubiano, hende ku nos ta importá di afó. Anto esakinan ta kousa nan problemanan hopi grandi i ta hasi ultimo tempu tambe nos komunidat hopi dependiente di politika, na unda ku bo ta warda fabornan politiko boral e tempunan aki di kampaña, en bes di bisa ku mi ta bai sigui studia, progresá, logra un mihó estudio, haya un diploma, haya un mihó trabou i asina ki mi por hinsa mi kalidat di bida. Loke ku hopi hende ta lubidá, tur loke ku nos ta mara nos mes na material ta kaba, pero loke ku ser invertí den nos mes nunka no lo kaba. Un gran parti di nos poblashon ta gana minimumloon, tin hende tin ku traha dos, tres trabou. Esei ta kousa tambe ku hopi biaha bo no tin e e manera adekuado pa tin paga un bon kuido pa bo yunan tambe. I esei ta hasi tambe ku hopi biaha mucha hende ta kai den kriminalidat i bo ke kumpli komo mayor tur luna ku bo yunan pero tin biaha e ta hasi e situashon hopi difisil. Anto esei mes ta un manera ku bo ta bisa ku nos tin bai pakan rapidamente pa wak kon nos por suavisá e situashonnan aki. Pero atrobe nos ta keda bisa atrobe i bo tin tambe por ehèmpel e pobresa spiritual na unda ku hopi hende ta bisa bo hopi biaha ku nan relashon ku Dios ta bon pero hopi biaha nan nan ku Dios no ta bon òf Dios ku nan no ta bon. Anto esei tambe ta hunga un ròl hopi grandi ku nos komunidat ta birando hopi negativo hopi biaha e parti di pensa positivo kon mi por logra un mihó trabou, un mihó estudio, bira un mihó hende kada dia tambe ta bai hopi atras. Anto esei ta kona ku kada biaha tin un dekandensia den nos komunidat ku ta hasi e situashon hopi difísil mes. Muy pronto nos ta bai yega fin di aña i bo ta wak kuantu famia mester di ayuda finansiero. Mi mes ta den un klup sosial i dor esei mi sa ku nos ta hasi hopi trabounan karikativo i e kantidat praktikamente a triplifiká ku añanan ku no ta mas. Bo ta purba yuda te unda ku bo por, pero hopi biaha nos tin ku bisa tambe i esei ku hopi biaha nos ta duna piská i en bes di siña e siudadano piska. Na unda ku nos tin ku siña e siudadano, e persona ku ta pidi bo ayudo, hopi biaha e toolsnan, e skillsnan pa asina aki e por enfrentá. su problema, e laga siñ'e kon pa kombatí e pobresa. Tin biaha e pobresa ta temporal, tin un persona pèrdè trabou, pero tin biaha e pobresa por bira algu langdurig tambe. Pero ku e ta kresiendo den nos komunidat den tur área, no solamente e área finansiero, pero den tur área, bo ta ripará ku na Aruba e pobresa ta kresiendo dramaticamente. Pa bo website lokal E Arubiano, ami ta Farah Boekhout. Esaki ta E Arubiano, bo website.